mayam handak nong khara toina chumandana morok pambi se loina khuijallakdana pambi se kathatle mayam macha macha mayam pale pamui yamna do pambi se loin pathare yadre mana ka se loina pathadana macha macha mayam pali yam pamui nong duna loi mang tai chaura di mayam thok toi morok ni yengo mayam da yadre loi khara chawba su yawrabani pambi mang tai loi thana yam pali mang tai pambi se kathatle chaba su yadau mandre nawani hunje khag thana yamna pale sidi tu pamu na mayam chaba yaro inau nauri morom ta sadau mande ba sidi hunje khage zaroi padi yam pamu thana yam ni palami masa sidi